Hey chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a este nuevo video. Y como lo están viendo en la pantalla, vamos a jugar Granny, este juego de terror. ¡Qué pendejo! ¡Ay, cabrón! Pinche mono me asustó. Vamos a estar jugando un rato Granny porque me dieron ganas, me salieron de los huevos, así, para decirlo más específico. Bueno, ahora sí vamos a darle al play, al puto juego. Dificultad, ¿por qué lo tengo en práctica? Ah, sí, porque lo jugué. ¡Qué pendejo! Quality, no sé qué verga sea, pero pues lo vamos a dejar así, continue. Get off here, you only have to 5 days. And the dead its house and the quit the sis and granny it's crazy. Good luck. Ah, chido. Mira, ¿dónde me los paso tus cosas? Por los huevos. Lo paso por los huevos porque no me interesa. Ya me pasé este juego una vez. No creo que... No creo que vaya a tardar tanto. Día uno. ¿Por qué chingado se traba el juego? Ah, ahí está, ya funciona bien. Me caga que los juegos siempre se traben. Ok, vamos a intentar de escapar de esta pendeja casa. No se mueve bien. Se traba esta mierda. Ok, ahí ya se ve bien. Pues bueno, vamos a empezar a buscar acá. ¿Por qué no se mueve? ¡Mierda! Ay, ya, no me gusta que los juegos se traben. Ahí está, viejo, ya por fin funciona. Aunque sea un poquito, pues primero vamos a ver a ver qué pedo que hay acá. A ver, dice algo ahí. Leave this house. Escapa de esta casa. Eso es lo que voy a hacer. ¡Ay, cabrón! ¿Qué tiré? Pues bueno, no hay pedo. No, verga. Ahí viene la vieja. Que yo mejor me escondo. Digo, me escondo. Ahí viene la vieja pendeja. ¿Qué ves? ¿Qué ves? ¿Dónde estás? Pues ¿dónde crees, pendeja? Debajo de la cama. Mejor creo que ya me voy a salir de la cama. No, mentira, ahí está la vieja todavía. Por favor, ya lárgate. ¿Y eso fue? Por fin, a huevo. Como ya he jugado este juego, ya sé qué tengo que hacer, tengo que escapar. Vamos a checar el baño. Y otra vez se traba esta mierda. ¡Ah, no te trabes! Ay, cabrón, perdón. Y verga, ya hice ruido, ya hice ruido. Yo mejor me escondo. ¿Qué pedo, vieja? ¿Cómo andas? Saca las caguamas. Y pendeja no me ve. A ver a qué horas te vas, ya lárgate. Fuera, fuera. Ahí se ve. ¿Qué puso? ¿Puso? ¿Es una trampa para osos? No, me vale madre. Yo de una vez me salgo. Pendeja. Ahí viene, güey, ahí viene. Ahí viene, güey. Córrele, córrele a la verga. Córrele, no te trabes, por favor, no te trabes. No, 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 se trabó. No. Ya valí, verga. No, no, no. No, sí, ya valí, verga. Ay, cabrón. Pendeja, me asustas. Otro puto día. Y en este día vamos a valer verga como siempre. O tal vez no, tal vez hagamos algo de provecho.
Ni siquiera hemos encontrado nada en el primer día. Vamos a checar el baño otra vez. No, no. Ay, cabrón, pendejo, me salí. Bueno, sí, vamos a checar el baño a ver qué hay. Porque ni siquiera vimos nada. De hecho, no hay nada, güey. Y otra vez se pega esta mierda. Ese compa ya está muerto. No más no le han avisado. ¡Ay, pendeja! Hija de la gran puta, no la vi. Día 3, a ver qué pedo que hacemos. Bueno, qué imbécil. No vi a la vieja. Neta que no la vi. Ok, por acá. ¡Epa! La trampa para osos. Cuidado, no me vaya a torcer una pata. Ey, no te pegues, juego, por favor. Te lo suplico. Por favor, que haga algo acá, aunque sea. ¿Qué es esto? Bueno, no sé. De algo nos sirve, ¿no? No sé por dónde ir. ¿Qué es esto? Pedazo de pistola. Y verga, ya tiré algo. Ahí viene la vieja otra vez. A ver a quiénes viene. Ah, ahí está. No te trabes, juego, por favor. ¿Cómo que me ves? Pero yo a ti no te veo, pendeja. Ok, no. No se entendió ni verga lo que dije. Ya lárgate, por favor, ya lárgate. Ya, por fin se fue, hermano. Hay que irnos a la chingada. Cuidado con la trampa, ¿eh? No vaya a ser que por desgracia me termine quitando una pierna. Que no sé qué habrá por acá. ¡Ay, cabrón! ¿Por qué, güey? Ni siquiera hice ruido. ¡Qué pinche pedo! Ah, chinga. Ahora, ¿por qué tengo como sangre alrededor? ¡Ey, aguas con la trampa! Con cuidado, güey. Ay, a huevo. No tiré nada, ¿verdad? No vaya a ser que me siga la vieja. Y córrele a la verga, córrele a la verga. Ya tiré algo. No te atreves, por favor. Córrele a la verga. El carro, güey. ¿Qué es esto? Start. No puedo encender el carro. ¡Verga!
Ah, mira, por lo menos no viene la vieja. A huevo, ya no viene la vieja. Vamos a abrir esto. Ábrete, por favor. Ahí está. No sé. No sé qué tengo que hacer. Que ahí hay algo. Porque se puso la mano. A ver. Ah, tanto abrir para nada. ¿Y esto qué? ¿Por qué ponen la mano? ¡Y! Al carajo, ya hice ruido. Por favor, ya vete, por favor. Lárgate. Otra vez puso otra de esas trampas. Otra vez. ¿Por qué? Ah, que la chingada, otra vez hice ruido. Oh, que la fregada. ¿Qué me ves, vieja pendeja? Uy, yo mejor me voy para arriba. No, ya, atrápame. Ya valí verga. Día 5, el último día, donde vamos a valer verga como siempre. Otra vez se traba el juego, por favor no te trabes ya. Por favor ya, a huevo ya, sirve. Yo me escondo otra vez porque la acabo de cagar, no, ya la cagué en la primera. Ah, chinga. A ver. ¿Qué pedo que está pasando? Hola, no entiendo nada. Uy, cabrón. La vieja. ¿Qué me vas a hacer, ¿Qué pedo? ¡Ay! ¡Verga! ¿Perdí? Ay, no mames. No, pues ni modo. Bueno, chavos, espero que les haya gustado el video, que nos haga reír un poco de mí, que ni hice ni madres. En otro capítulo creo que sí vamos a hacer más. Pero bueno, ya saben que dejando tu like me vas a ayudar mucho. Y también si te suscribes, mucho mejor aún más. Yo soy Angela Frog y nos vemos en otro capítulo. Chao.